DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Ano pa man yun? Anom na aldaw na sa nadaa, Christmas na. O di, sige tabi, diretso tanayan. Diyos marhay na aldaw. 19 kan Disyembre, Martes, taon 2023. Nasa muyang pagrespeto sa lambang saro sa Indo, urog na so nagdiretso kan pag-antabay sa programa ng Bicol kaya tingog kan banwaan. Ecstasy. Ano man ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Dahil kita kaso hapon, taigo kitang pinag-atendiran na personal tabi. Kaya nag-imbitar man po ngunyanan sa indong lingkod. Iriba-iba kita sa 10:30. Good morning, Daraga! Albay District, Legazpi City. Yaraon po kamo! Que basta yar, no tiene pegas porque es genial. Así, me gusta a mí, así. Katuwang ko dyan sa luwas, mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan gamit ang Petron Gasol sa pagpakalayo kan sa indong mga stoves. Yan na Petron Gasol, kapartner na po yan kang Pilipinas sa istorya ng pagluluto. Diyan po yan mababakal sa Petron Gasoline Station sa Daraga, sa may Saudan. Thank you so much, Petron Gasol. Petron Top Gas Gasol. Ecstasy. Sa First District si Pading Jomar, sa Second District Kumparing Al, katabang si Ans Galero, Joshua Bino. Extano. Sa pangingenot iyan ni Chief Reporter Kumparing Jimmy. Sa Manibela Henry Mata, sa Control Technical June Napolis kan Pulangi. Yan po ang sa kuyang co-pilot sa AM band kaya nadadangog an sa muyang programa sa speakers kan sa indong radyo. Por dahil yan kay June Napolis. Maray na agad yan kay Renz Luna. Kay riba niya to dati ang digdi sa DCGB asin kay riba ta sa hanap buhay. Si Renz Luna. Ray na agad tabi sa imo kumusta ki papa mo duman sa Virac kay Kagawad Luna ano. Sa Gugun Sirangan ba yun? Pakipaabot kan sa kuyang pangungumusta kay papa mo tabi Renz ano? Sa newsroom, si News Director Mardela, katabang si Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran. Sa pag-antabay, kan minaburuto ang istorya po sa palibot, local, national, international. And syempre sa samuyang news page, sa samuyang news portal, dyan sa internet, yung DCGB News Online, si Jimos Barrios ang yaon dyan. Katabang ang bilog na news team tabi. Si Thresha Marilitana. And ansa mo yung broadcast dyan po sa internet, si Jerome Nico Martinez. Nasa mo yung kapartner dyan. Ako man po, si Pio Fernandez. Good morning. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Pompiang Gis, 10 minutos. O kaya, Pompiang Gis.
10 minutos lapas alas 9 nin pagkaaga. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sarong daing buhay ng lalaki ang nakuha, nataod-taod pa sana, digdi sa baybayon kan tabako, particularmente sa may partikan barangay Fatima. Ang biktima na wala ng buhay, binisto na si Ryan Bernardes, 36 years old, soltero, with disability ni Pade, residente kan barangay Fatima kan Tabaco City. Basado sa informasyon na ako kan DCGB News, pasado alas 6 ngunya na aga kan mahiling ninda na ang bangkay kay ning biktima digdi sa baybayong kan barangay Fatima. Tulo sa sinda na arakudir pero wala na nin buhay ini. Asin pinagtutubudan na pagkalunod an sa iyang ikinagadan. Nabutod. Sa Roger on that, napagaraman kan DCGB News sa na Kasubanggi dahil nag-uli ini sa iyang residensya, tagarigdiman sa sa Fatima, sa Puruksay, saraniman sa naduman sa tangod man lang, kan baybayon na nakuhan sa saya. Dahil nag-uli, then ngunya na aga, supadyak na darakay ni, ya unduman sa Sibol. Kaya nakot sa inya man duman sa rani, kay to nakuha ining bangkay kan biktima. Napitubod ang mga kamidbid kay ni, na baka inatake ni kan epilepsy. Sa epileptic pala nining biktima, baka dahil inatake, iyon ay nahulog sa dagat and nalunod. So, na ang pulis iyon na nasa pag-imbestigar pa man kan insidente, pero sa pamilya nagsasabi na sa pagtubod ninda, pagkalunod ay kausakan pagiging epileptic. Pero pinag-rekomendar pa man girari kan PNP ang post-mortem examination sa bangkay para masiguro mananggad o itong sa autopsiya para masiguro kung ano talaga ang pinakakausakan pagkagadangkan biktima. Roger, kumpadre, so pangaran kan biktima tabi, over? Ryan Bernardes. Ryan Bernaldez, over. Bernardes kan Fatima, Tabaco City. Fatima, Capi, Tabaco City. Ngunyan, ang Fury is tibaad nagkarigo sa dagat, inatake. Oo. Baka iyo. Kaso padyak niya, ayaw malang dumaan sa seawall. May dardarin ng padyak. Kaya lang, ito, nagkalasta din, nakauli kasubanggi. Okay. Dahil nakauli kasubanggi pa, kasulma pa nagali sa arong, dahil nakauli kasubanggi. Kahirap. Ngunya na aga, naku ay ninggadan, digdi sa gilid niya, kan baybayon. Ay nako, sige, dahil na inabutan kan Pasko, kahirak man. Mamundong Pasko ini sa indang pamilya. Roger, sige. So, yung tabi, paripiyo ang mga informasyon na ngunyang pasanaan na bagong-bagong pangyayari digdi sa Siyudad kan Tabaco. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Kumbaga, just in. Yan, sarong lalaki ang nakuang gadan dyan sa Tabaco, sa may Fatima, tabi. Sige. May istorya, June, Salamat, kumpadreng Jomar. Kasubago, sus Mariosep, bata, kita baga, we are anticipating season of joy, kaugmahan. Pero lingon mo yung baret, kasubago yun, alas, maining agang-aga, nagbo-monitor kita kayan, it's our daily routine, sa national, international scene, tanganing dakol kitang mai-share. Gun mo, June, sarong grade 1 pupil, nailuwas ta na ina ko na, para mong ginibo, June, linas lasuliog kang grade 1 pupil.
day pa na kontento, so kagibok kang kunyan kan krimen, pinusakan pa ning gapo, so payo, kang grade 1 pupil. Uni pa, ang may kagibo, pastor. Uni pa, ang simple sa naman na pinuunan ta, gari, kinalwagan kan biktima, supoon kang lansones. Mario, iday ko lang nako na so, ano ini, so, dito itanang dailuwa sa mga pangaran mo na sa lugar. Pero, Mario, sabi nga ni kan itong so, saro duman sa demonyo ngaya. You can just imagine, grabing hatred. Grade 1 pupil, ang pang-edadan kan yun is, pera, mga 7 years old, more or less, 6 or 7 years old, between that range kang pang-edadan. Siyempre, igwa pa aning grabing curiosity, makaraw, naturalan sa araw ka na edad maski nga ibagan hayop diyon, an ikos, an ayam, pag mga aki pa, iriwig-iwig ba yan, tawo, siyempre araw ka kinarawan sulan sunes, linaslas suliog, pinusakan paninggapo supayo. Sus Mario, pastoran mahikagibuhan. Ay naku tabi baya, napapaano tapos ining so misteryoso baga so pagkagada ni Ronaldo Valdez, yung aktor. Nakuan mo ito diyon? Igo baga nagbutuan na informasyon na nga tangay may mga pulis duman sa residensya. Kan parang nag-imbestigar we don't know, nagbutwa yan na istorya, pero let's give them both peace na kan sa indang souls. Itong suaki na grade 1 pupil, naku kahirak man. Buda ining si Vaticanong aktor na si Ronaldo Valdez. Mga kwan iyan yun mga haligi kan film industry po sa Republika kan Pilipinas. Yung mga nagakaperang bareta yan taod-taod itong sa grade 1 pupil, tibaan magruluwas na yan sa television naman, sa mga periodiko, sa mga radyo. Mario, it's a season of joy, pero araw kayo na sa tuyan nagkakakurang mga absurd na istorya. Tabi? Nako. Ang number ko tabi, 0942-670-1195. Yan, sa smart. Manabaya manaoy. Aray na. 0942 670-1195. Yun na pang number ko sa smart. Pagkatapos sa Globe, 09660 730-115. No, hindi lang maski sa Roma. Oy, Merry Christmas sa Indo. Aray na, kamu baya. Tumbang que ven, chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumbang bang. Pwede naman kamo sa messenger ko tabi, hanapon lang nindo, magpa-rehister kamo kan sa indong attendance dumana. Hanapon lang nindo Pio Fernandez, Morning, dyan kay Sir Popoy Balmez. Ecstasy. Dyan po sa Lapu-Lapu, sa JRB Battery Shop and Calibration Center. Madam Bet Costa, good morning man sa Indo. Uy, may nagsarong text morning, Idol, Papa Pio. Ay, salamat. Good morning, tabi. 9271, Merry Christmas sa Indo Gabus. Tabi dyan sa mga nag-arantabay. Sabi yung trend, makunyan biyahe na, makakaabot na digdi sa to sa Albay. Yung Camarines Sur and Legazpi na rota, diretso na. Tangon yan, baga nakakaabot sinda sa Ligao City. Puga-puga nga ni sukun yan, so trabaho naman dyan sa ferrocarril, tanganing mailatag nin maray, mai-ready yan na riles, dyan sa stretch na yan from Ligao
pasiring na digdi sa Legazpi. Hindi ko papaano na yan yun. O dyan sa nangani baga sa kunyan, sa may Ibalong Centrum for Recreation, halik ka halimbawa sa Gaysa, no? Pasiring ka sa SM. Medyo kumbaga lubog na nga ni so riles dyan sa may nakubera na nin ispalto, nakubera na igo ni mga porsyon na talo na kunya na balon buna na ning ispalto, na balon buna na ning baybay kung ano pa man tabi yan. Uday na ko magapuduman sa kunyan. At anang day na magapuday na duman so number ko yung masupag apod. Naman day na mainaradangog. Day na mainaradangog yan baya. Masimbaga ko dyan, dahil ni dumadadangog. Man ba nag-apod pa duman sa number? Pig serta na nga, isubago kong number. Ay, nagabayaw. Nini? Ili nga. Dahil na duman, maski gurano ko duman kahihilo. Dahil naman madadangog din ng boses ko, nag-apod pa duman. Marios, ba? At ang number ko na tabi is a smart 09 42-670-1195. Yung nagaring ito tabi. Pero pag sinimbag ko kamo duman, wara ning audio na. Paano daw iyan? Baya, sige tabi. Oy, Merry Christmas man tabi, Sir Pio. Salamat man tabi. 2087. Yan. Nagapod pa duman tabi. Okay. Ito. Sige. Niling munaan. Ano ini ang kunya na ini? Ads! Fight mo man ni ads. Awinda sa imans de ko ma-fight dyan. Ipatos muna sana ako ads. Tabi si Anders Nagalero. Jun, mahanap buhay ka muna. Sige, ika na muna dyan para may pamasko tayo. Go ahead. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Love, hope, and joy are the genuine meanings of Christmas, which are brought to our attention when we commemorate the birth of Jesus throughout the holiday season. May you have all the joy and happiness you deserve this Christmas, and may your hearts be filled with love of family and friends. May you have a wonderful holiday season full of love, joy, and memories that will last a lifetime. From Legazpi City Councilor Lau Beltran, Merry Christmas and a Happy New Year. With Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon headache at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat kamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Christmas seems to bring out the child in all of us. Kaya ding maurog sa kugmahan na darakan kapaskuhan, bako sana sa mga kaakian, maging sa may mga pagtubod, siring sa aki. As we celebrate Jesus' birth, tauan taning importansya ang pamilya. Taang pinakamagayo na regalong pwedeng itaning ta sa satong Christmas tree. Iyo ang presensya kang sarong maugmang pamilya. Iniman po ang panahon para mapahiling ta
ang pagkamuot sa satong mga magurang, asin mahal sa buhay. Shower them with love while you still can. Mahalaga ang buhay, pero mas mahalaga ang satong mga magurang. And they deserve our love each day that they are still with us. Ini ang tunay na minataon ng kahulugan sa Pasko. At Christmas, all roads lead home. Lugod mako at tagabos ang tamang dalan. Ini po si Attorney Giyong Bungaw. Iniman po si Ate Glenda Ong Bungaw. Hali sa Bilugming Pamilya. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon sa Indo Gabos. Joy will be yours the whole year long and happily ever after. Christmas is the time of year for loving one another. Ang kahulugan kan Advento ay paghalat. Naghalat kita sa pag-abot kan Mesiyas. Ang mga ilaw mo niya na Pasko, itong banwaan, mauti po na magtaon ng liwanag sa pag-unta kan bagong administrasyon kan banwaan Bakakay. Uminabot na ang oras na kitagabos magtarbangan na mapakarahay ang satuyang kamugtakan. Maabot ang bagong taon na dapat magkabunyog kita sa pagpangadyi asin paggibo ka mga bagay na para sa karahayan kang gabo. Ini po ang sa inyong servidor, Vice Mayor Carlito Bercasio, binabati sa indunin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Dual paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-bingo sa Pasko, may kaso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus Plus, Bingo Plus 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 ka na. Mag-bingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ngayong inaalala natin ang kapanganakan ng ating tagapagligtas na si Jesucristo, naway ipagpatuloy natin ang pagpapakumbaba, pagsilbi at ang pag-intindi sa kapwa. Para sa aming member consumers, hiling namin ang tunay na kaligayahan maging sa simpleng paraan ng pagdiriwang ng Pasko. Naway magpatuloy ang ating pagtutulungan at pagmamahalan sa isa't isa. Mula sa Aleco, sa pamumuno ni Engineer Wilfredo Buxit, kami po ay bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon, mga ka-Aleco. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Huwag
Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi, kapamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you, from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sarong maugmang pagbati sa Indogobos. Halik sa indong lingkod. Counselor Sunshine Imperial. Sana sa Kapaskuhang ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay na maugma, matuninong, at sana maging mga alagad kita ning pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawayan. Ang pagselebrar ang kamundagan ni Jesus ay pagpaparumdum sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon kan sa tuyang gobyerno na hanggang ngunyan ay pinaninindugan. Sa tuyang tapuson ang taon na nakangirip, sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Ini po sa Giraray ang sa indong lingkod, Counselor Sunshine Imperial, na nagpapaabot ning maugmang Kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas
mula sa DOH. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras Pilipinas 9:34. An oras hatod sa Indokang. Nor Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Unilab. Alagang Unilab yan. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Leo Fernandez. Tingog kan banwaan. Turnover mo niyan palan kan Regional Command. Yan. Welcome kay General Dizon. Yan, taga Sorsogon yata. Ang roots ka yan. Iyon ang masalida kay General Ubingke. Yan. Kasubago, kahurong ko so saro sa iyang kafamilya. June, ito so nag-apod baga. Dubigdi ka kaya sa kampo. Nagprograma ako. Nya ko, pag kita na sa nang tulo naman ni primo mo, yan. General Dizon. Ayaw nga ya. Taon na nga kami sa sarong building Una nga ako sa sarong building. So mga kunyan, so mga mga kapartidaryos nga yera on digdi. Sandali mo na tamay nag-apod sa tuya. Sandali mo na sandali, asan na ba yung volume nito? Ay, hello sir, hello. Yes, good morning. I'm on board po, sir. Ayan. Aha. Yeah, opo. Oo. Oo. Yeah, oo. Yeah, oo. Yeah, sige po. Apa, sige. Thank you. Opo. Sige. So, yan po ang nagkakapira niya itong mga pinagsimbag mo So, yan tabi. Welcome kay General Dizon. Tabi? Diyan sa Campo Ola. Yan, tabi. Yaon sinda dyan ngunyan. Kaya palang gulpi naman nakataltag dyan na pulis June. Nakakako niyan, wagas ang kunyan, ang mga pulis pag igwang harlangkaw na opisyales, nakakaluwas diyan sa mga manlain-lain na lugar sa mga kanto-kanto yan tabi ang mga kunyan, ang mga pangyari diyan sa tuyang. Uy, good morning diyan tabi sa mga kapulisan sa Laugang Campola, mga nakamonitor man diyan tabi, ha? Sige, supposedly 9 o'clock daw yung turnover and tibad mag-abot gayon si Chief PNP I don't know kung imananggad yan, ha? Sige, basta yaon dyan, gulping mga pulis sa luwas, nagmamantinir po kan traffic, budakan ining pass order, halang kaw na opisyal ang yaon dyan ngunyan sa Campo Ola tabi, Maray na hapon dyan, maray na aga sa LA Drive, Gugon, Legazpi City. Yan, mga paraan tabay ta. Ito pa yung mga
pa-check attendance, avid listener, si Madam Aida Lorica. Yan. Kan Binanwahan, uyugon man yun. Binanwahan, Barangay Binanwahan, 22. Sentrong-sentro. Good morning sa Indo dyan. Sabi ni Kuan, ining 549, good AM, daay ka po magpara-absent, tangani daay ka malingawan kan mga paradangog mo, arog na miss mi kaya boses mo. Kasuhapon lang kita may pinag-atindiran pa anong importanteng bagay tabi ano. Yan. Oy, Barangay 3, maray na agad at tabi. Papa Ping, Merry Christmas po from Barangay 3. Yan, Albay, yung California Albay. Yung California sa Albay. Pwede daang manawagan si Cheryl Sanyado kan bugtong dahil siya nawara daso sa iyang itom na wallet Black Jam sa Daraga Park ang laog license buda rehistro po kang motor ID para resp original. Naku, ikahirak man kung may nakapuro tabi kan sarong black wallet batan laog lisensya buda rehistro puro original. Ay sus, ano pakiuli na lang nindo tabi ano sa may sadiri taigwa man adyan ning ngaran buda address kahirak man ka ini dipisil ang pag retrieve kan ID pagkon giraray kan ID ano sa pakiuli na lang anion kami idol nagmamati permis sa imo Merry Christmas man po tabi in advance. Good morning Sir Pio, sabi ni 2740. Yan. Sige. O di igwa ka dyan yun naman. So, pwede mo nang ilawag. Tanganing day kita mabahura. We will be right back pakalis kan mga pagiromdom. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan kaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Knorr shrimp cubes. Adobo na ngiti sarap with Knorr chicken cubes.
Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo ni Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon ng Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita gabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo. At papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabos. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Walang mintis ang pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay, salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, ni maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB.
DCGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Rio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Sige, diretso kita kan mga istorya. Nasa linya na si Ands. Ands, good morning. Please go ahead. Yes, good morning sa Tio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag netong bareta, nakatalaan na tauan ng pagdibid sa aga kan PhilHealth Regional Office number 5 ang mga katuwang nindang stakeholders ngunyan na taon 2023 para sa pagbusol kan sa indang mga programa. Sa pakikipag-oron kan DCGB News kay Ms. Geraldine Naron, ang Public Relations Officer 1 kan PhilHealth Bicol, sinabi niya na papanginotan ini ni Acting Regional Vice President Ronald Sandelices as in matauman in mensahe ang sa indang Healthcare Delivery and Management Division Chief na si Ma'am Veronica Mateyuma. Ang mga award nito tao iyo ang Top Performing Employer Award, Top Performing Consulta Provider, PRO5 Employees Innovation and Performance Award, as in ang Partner in Service Excellence Award na nakatalaan na si Pio na itao sa tuyang stasyon DCGB AM. Sigun kay naron, dakulaan pasalamat kan sa indang opisina sa gabos na mga nagtatarabang para padagos na maibusol ang sa indang mga programa as in mapakusugpaan na serbisyong pansalud sa tuyang mga Bicolano. Yan, sa aga yan? Sa aga sa Pio 8:30 to 1 p.m. sa Proxy by the Oriental Hotel. Iti-kuan mo na sana ang ibalot mo na sana ang dapat. Mata nagtugon si Ma'am Larry. Oh. Ibalot mo ta ikaan na conduit baga dyan. Idurdagdagan mo so kadakulaan kan size kan sulupin. Pato sabi ni Ma'am Larry, dapat dayaw ka naman. Miss ka na daan niya. Sulupin. Mga murumis sulupin. Iyong fight pa lang saga. Ay, nag-programa ako, papaduman ako, loko-loko sinda. Bata special mention ka naman. Ana? Special mention ka na, Ma'am Larry. Pag programa sa webis, tabuan ko naman. Nangyari. Di sige di kon sa PhilHealth, mabuhay yung PhilHealth Region 5. Ano kapartner tayan? Sige.
Roger. So yun ko na Sir Pio, ang informasyon parig di sa luwas. Ang Sagalero, DCGP. Thank you so much, Ann, sa mga dagdag na istoryali dyan sa luwas. Mabuhay ang PhilHealth Region 5! Sa padagos na serbisyong ititao pang salud para sa mga Pilipino digdi sa Kabikolan. Sige. Si Joshua nasa linya bago kita mag-station break and news break. Joshua, good morning. Go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay sa dagdag niya tong Bareta, duwang barangay sa munisipyo kan Daraga ang naideklarar naman na drug cleared kan PIDEA asin kan Regional Oversight Committee. Sigun kay Police Staff Sergeant Marian Jess Rico, susog sa initial tang pakipag-olay sa iya, ang duwang ini iyo ang barangay Binitayan asin barangay Market Site. Ginibo ang deklarasyon na ini sa mismong kumpag kan PIDEA Provincial Office diyan sa barangay Poro, Legazpi City. May got ang inagihan kan na duwang barangay na iniserpiyo bago na ideklarar na drug cleared. Dahilan ta nag-ari ini sa deliberasyon kan kaining Regional Oversight Committee na pinagkukonpwesto kan Philippine National Police, Philippine Drug Enforcement Agency, sabay man ang Department of Health asin ang naputol ka, Joshua, sa transmission. Baya di, congratulations dyan sa barangays na nakaklarar na sa droga. So gustong sabihin, dahil ng addict, daing puser, daing user, dyan sa lugar. Kung ang barangay mo, Joshua, halimbawa, bako pang drug clear, gusto sabihin, igwang addict, igwang user, igwang puser. May mga insidente pa na argan tabi, siyempre, kumbaga may nahilingan pang presensya. Yan. Ito, so drug cleared na barangay, totalmente na dainin addict, daing user, daing puser, daing drug din, gabos. Pero minsan kaya siyempre ang nangyayari man, dahil man talaga ki mga users sa barangay, pero iyong naging venue baga kan transaksyon. Oho. Kaya iyong minsan na nangyayari tabi siyempre. Pero gabos yan, tigaagi sa magkakanigong deliberasyon, kaya itong naunambitan tang apat na mga government agencies na yung naghihinimbang kan sitwasyon sa ining mga barangay sa bilog na sa Bicol Region asin sa iba pang mga rehiyon tabi siyempre. Susugman nga ni sa naging pahayag kan Daraga PNP sa panginutman ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Itong latest naman na deklarasyon kan duwang nasabing barangay iyon kumbaga tagumpay man kan sa indang ahensya nagpapahiling kan sa indang puspusan man na drug clearing operation, may mga buy-bust operation, may mga drug awareness campaign sa mga barangay asin na eskulahan kung kay ini ang naging na bunga na padit-diit ng na-clear sa droga ang mga barangay digdi sa Daraga Albay out of 54 dara kaining latest naman na dawa nasa 52 na tayo sirtiyo ang drug cleared na and igwa na sa nakiduwang nagatada na barangay ining barangay Maroroy at barangay Tagax pero huritang pakipag-ulay kay Sir Rico sa tagapagtaram kan na Daraga PNP ining mga natatada pang barangay nasa pagproseso naman kan mga requisitos para maisalang naman sa final deliberation kan na PIDEA tangani ng ang kamabutan din sa Daraga PNP pinagtabang-tabangan kan LGU asin kan na Municipal Police Station mag-abot lamang aldaw na madeklara naman na drug cleared municipality ining munisipyo kan Daraga. Duwa na sana ang natatada? Duwa na sana tabi Sir Pio pero tigiling-hiling ni Sir Rico o kan Daraga PNP. Yan, na pwedeng madangog subarita mo Joshua kan mga poser user duman nga kita sa sarong barangay sa Daraga nganing ngayang madagdagan subako pang drug cleared Joseph pero congratulations duwa na sa ng barangay sa Daragaan drug cleared pag-araw kayan pag drug cleared municipality talagang wala na ng transaksyon ng pa man na droga magayon niyan tabi hilingon nindo ang laban sa droga niya to ay nako halawig na panahon pagkukonsumohon kaan
Naputol ka na, Joshua. Ano, may problema gayon sa tuyang network. Sige, Joshua, go ahead na. Napuputol, nawawala. Okay na tabi yun, Joshua. Ano, medyo alanganin na. I-wrap up na lang. Basta dyan sa Daraga, ano, 2 na lang na barangay natatadang bako drug cleared. Pero nasa proseso na para ma-drug clear na yan. Okay. Mabarita mo na si Angel. Buda may mga hanap buhay pa kita. Ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod, na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niyato ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko, kaaldawon ning malinig nga pagmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kita gabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asin maugmang bagong taon. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya, o sa ospital na nakaratay na sabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Jorem Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati ning maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Jorem Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Mag-bingo sa Pasko, may kaso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus Plus, Bingo Plus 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 ka na. Mag-bingo sa Pasko, may kaso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan.
Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey Salsera. At idulukan masa, dainang iba Joey Salsera. Panagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salsera. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, an idulukan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagbabaanin 40 pesos ang farm gate price kan sibuyas sa ibong kan demand ngunya na holiday season. Sigun kay Sinag Chairman Rosendo So, nag-abot na ana 21,000 metriko toneladang imported onions dahilan para magtaas ang retail price matapos umabot ini sa 72 pesos per kilo ngunya na bulan. Mapun man ang produksyon kan sibuyas sa Enero sa Pebrero 2024 kung sain piglalauman na mababa ang retail price kaini. Sigun naman na kay Bureau of Plant Industry Director Glenn Panganiban, nakatalaan na mag-abot ang 21,000 metriko toneladang pig-importa na sibuyas bago o sa mismong aldaw kan Disyembre 31 matapos tugutan ang pagbakalin 17 metriko tonelada nin pulang sibuyas asin 4,000 metriko tonelada naman kan puting sibuyas. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood
Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa tahaw kan mga kadipisilan, mga kalamidad, asin iba pang hagyat sa satuyang mga buhay, lugod, daita malingawanan pagpadaba, pagsabot, asin pagpatawad sa kapwa, lalo na ngonya na panahonin kapaskuhan. Ang bilog na pamilya kan DPWH 1st District Engineering Office. Pirminindong kasabay sa paghampang kan mga hagyat sa buhay, asin man sa pag-ugma, darakan pagkamundag ni Jesus. Maugbang kapaskuhan, asin magayagayang Pasko sa Indogabos. Hale sa DPWH Albay 1st DEO. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program ng Unilab. Yung prenatal care talaga sobrang siksik. Kung wala yon, hindi ko matutulungan yung anak ko and yung next generation. Alagang Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-asir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg.
symptoms persist, consult your doctor. Diyos maray na aldaw po sa ngamin na albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Yan Banwaan, yan Libon. Nagpaabot pagbati sa ngamin nin Mogma, sagkod makabuluhan na pagselebrar yan maabot na Kapaskuhan. Lugod man, magdanay, yan pagkamot, sagkod katoninongan, sa kangaminan, sa pag-obserbar, sa kamundagan, yan saton nakagurangnan. Pagtarabangan ta, bilang nagkorosad na komunidad, yan pagmentener, sagkod pagpayaba sa banwaan, sa kasalambang osad, para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po sa inyong amin. Maligayang Pasko, Albayanos. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much Tabi June. Buwelta na kita sa programa. May mga report pa kita sa palibot. Si kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning, pade. Salamat, Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Dain na gustuhan ni Congressman Edsel Agman ang ginibong biglang nasalidahan sa basketball board sa Bakake Sports Complex na nakonsigir o nabilog o nakonstruir sa sports complex dahil sa espuerso kang naunambita na congressman. Bigla na sana kan nakalis na petsa 17 so board na sumalinig kumbagang board pa dahil kasurat-surat. Nasalida na sanang bigla kan panunin surat. Ang mga nakasurat Congressman Joey Salceda, Albaya Head, Constant Kindness, Honorable Edsel Villesa, Mayor, Honorable Kobe Mendoza, Macabenta, SK President, Iguapa, Ako Bicol, Congressman Elizaldico, Kong Gil Bungalon, Albaya Head, Villesa, sa Macabenta. Iyo na subord na natangadang kan mga tao. Biglang nawara sa original board. Pag kaaga na, hiling puro na may pangaran. Bago na sa board. Tapos, ano nangyari? Dahil lang kayo sinuratan ni Congressman Edsel Agman si Mayor Villesa kan Bakakay. Aba? Ang sabi, arog kayo I am reliably informed that with your consent and direction on 17 December 2023, the original basketball boards installed at the Bakakay Sports Center were dismantled and replaced with new boards advertising the names of your partisan allies, Representative Salceda and Ako Bicol Party List, Representative Elizaldico and Gil Bungalon. Ba nagkalintar so pa yun ni Congressman Edsel? Sabi niya, what you have done in collaboration with your partisan allies is stealing credit for a project you have neither sponsored nor worked for its appropriate funding. Ay, matindi. Ang ginibo ngayon nindo, pig-agaw ngayon nindo sa kredito, pig-ako nindo ang kredito sa proyekto na nga nila mga kamong ginibuhan para makaibukipundo yan. Ay, matinding kwan diyan. Heavily worded diyan, kumpadreng Jomar. These acts constitute culpable administrative and criminal offenses. Naku. Kaso ang pangungkay ni, as representative of the 1st District of Albay, I work for the funding for the construction of the Bakakay Sports Center, including the subject basketball boards. Ba? Puminuto. Neither you, who very recently assumed as Bakakay Mayor
after the death of Mayor Dinky Romano, no Representative Salceda or Representatives Co and Bungalon of Ako Bicol helped in funding in the construction of the Bakakay Sports Center. Ba, dagit si Kwan. Nadagi talaga si Congressman. Sa tunadakan surat magabat. Oo. Igwa na ning kunyang kaan, nakaabot na yan kay Alcalde Villeza? Nakaabot na kasood bang hapon. O anong simbag kan alkalde? Sabi sa ko ni Mayor Villeza, ngunyan, inapudan ko tulos kan makuha ko ining kopya kang sabi niya, nasa Ligaspi siya kasood kan mag-apod ang sayang sekretarya na may surat na uminabot. Mm-hmm. Sabi niya, sinabi ni Villeza sa DCGB News na dahil lamang siyang pagkaisin na nagkaigwa na kay switching o swapping duman. Mario, kung pagkaisi kanya. Nakikig man sa alkalde. Harayo man baga sa sentro. Bako man sa sentro yan Duman yan sa San Pedro ata yun. Mm-hmm. Nangalas kaya ko. Kaya ang ginibo niya, pigpahanap niya kung sisi ang nagsalida ka ito, asin kung makuha, ibalik so dati. Ay, but sabi yun, igwang orden si Alcalde Villeza, ibuwilta so dati. Roger Ronata, ako ngaya, susub kay Villeza sa pagkikipag-uli kan DCGB Diyos, nagtutubod ako na dayan dapat pagpakiaraman kay ibang politiko, taiyang gabo sa esporsyon ni Congressman Lagman. Iyon ang simbag na mismo sa imo, ni Alcalde Villeza. Roger Rondat. Manugod sa surat na iyan. Ako ngayon, sir, di ba niya talaga pwede salidahan iyan? Aram tabaga ngayon na proyekto yan ni Congressman Lagman. Di iyon ang kuhan. Kumbaga, kumpadring Jomar, isusunod-sunod tang istorya, igwan ng development, may order si Alcalde Villeza, hanapon so nagtangkas ka ito, kung si so aktual na nagkuhan ka ito, buda so original, ibultada. Roger Ronda. Por dahil ka nagtutubod si Mayor Villeza, kan arog ka ng mga statement at tinaram sa imo. Roger, ako dahil na pwede yan. Nasa nga man nga gibuong ko yan, naaram ko ngayon, kay Congressman Lagman ang gabos na esforso kan Bakakay Sports Center na yan. Mm-hmm. So, kaya pigpahanap ko ngayon, ibalik. Punya na aga nakabalik. Merry Christmas! Makonsuelo, yun na! Pading Jomar, yun na! Sige. Nakabalik na sa board. Inapot ko si Mayor Villeza kung paano nakabalik. Si Say naggali, si Say nagbalik. Dahil nagkaalo si Mayor. Dahil nagkaalo. Ay, nako. Pero, siguro, it ends there and it ends well na. Ano? Bata, Merry Christmas? Kundi, igwado man nataramon si Congressman Lagman. Sabi niya baga, kung tatandaan tayo these acts constitute culpable administrative and criminal offenses. It will be subjected to open interpretations. Consummated na baga ito, pade. Ibinalik man sana, pero consummated na. Ayun na nga niyan. Pwedeng dakol na interpretasyon is yan. Sus Mario Joseph. Anong sabi ni Alcalde Villeza? Sisimbago niya man through correspondence man yan o okay na itong aktwasyon na siyang ipinabalik sa board? Actually, abo nga ni magpa-interview sa kuya. Si Mayor. Pero sabi ko, kay puhan mo niya ako, Mayor, magsimbag, kaiyan, kung ikaw ba kanya ako nadodoonan? Iyo, totoo. Kay puhan. Ito na lang sinabi niya. Sinabi sa ko, totoo ngayon kanjo. Dahil man ako pagkaisikan. Tarang po ngayon, dahil man pwede yan nagibuon. Ayun, sutaramon sa ko. Okay. Kaya ngayon, kasunod mismo, nasa Ligaspi pa ako, nagpaluwas na siya ki-order sa Bakakay, nahanapon itong sunagkabit kayan, nagsalida, tapos ipabalik. So, physical na naghali ka ito? Nakabalik siguro nga ni, kasubanggi pa ito na ibalik. Naisulit man sa board naman ni Mario Joseph. Naisulit, subakante, sudayng pangaran ni ano pa man. Nako.
Nako, So, Pading Jomar. kayo nga lang, abo nang isabihin sa kuya ni Mayor, kung sisay itong mga nagtangkas, mula nagbalik. Dahil so nagbalik dahil yung masa na so nagtangkas. Kaya, Marius, dahil napangyari. nasa ko isabing maray, di dahil ko naman pigparapirit. Ay, Right. Kumbaga, may nahihiling kita, Pading Jomar, na mga kunyan, mga pangyayari. Ayo, pero lalong kung kasori natapos so eleksyon sa kanag-irinit. Ay, naka. Kaya subaybayan tan pagkakay. So subaybayan tan pagkakay. Sige, sige. Karon ako na istoryang maruluwas diyan. Sige. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DZGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. O di, nasuy-suy istorya ni Pading Jomar, ha? O yan na, nakabalik na subboard. Mario Joseph naman, Ay, o di, paano kayan tabi? Sandali po muna at maka skier na kita. Nganing makaprepare naman na si Andy Marr. Mailog ang mga dapat. And buwelon masunod. Sa pangarang kabilog na tropa. Salamat kan sa inyo paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod tulos sa samuyang News Director Mar Dela. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang